إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Inshallah, nou pe koumans enn nouvo leson avek tit Jihad. E definitivman, sa explikasion la, li vreman inportan, afin ki nou protez noumem kont bann legarman. Jihad, li enn kiksoz ki li tous santiman bann mizilman, li tous santiman de nou bann zenn. Vedir, kan enn zenn, li pe trouv ki so din pe et atake, so bann frer pe et atake, antan ki enn mizilman, sa inn fini deklanse dan li pou li fer jihad. Sa inn fini deklanse dan li pou defann so frer mizilman. Li pa pou kapav get so frer mizilman pe et tortire, pe et masakre koumsa. Alor, si nou napa aprann konsernan size jihad, ena sa posibilite la ki nou les nou anporte par nou lemosion, par nou santiman. E ki dan Lislam, li pou enn erer si nou les nou anporte par nou lemosion. Nou bizin kone dan sa sitiasion la ki Allah ek so Rasoul finn ordonn nou. Ki Allah ek so Rasoul finn donn nou. E nou kapav dir, la, kote de sa, lepok ki nou pe traverse la, li pe konsern nou direkteman. Bann Yahoud pe fer domine lor nou bann frer. Dan ka sa, lemond an antie pe dir ki nou fer jihad. Nou fer jihad. Si ena enn mizilman ki vini dir non, pena pou fer jihad ek sa bann Yahoud la, enn fason pou ale, li pa mizilman. Kouma Yahoud pe masakre to frer mizilman, e twa, to pe montre koumsi to pa konserne. Selwi ki ena iman, li soufer par soufrans so frer. Sa se iman. Sa se iman. Me, eski nou al fer jihad? Enn jihad ki nou finn et anporte par nou lemosion. Oubien nou al fer enn jihad, enn jihad ki dapre Lislam. Enn jihad ki dapre Lislam. Tou kiksoz li koumsa. Salat, avan salat, akida. Size pli inportan dan akida, tawhid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir pou ena bann dimoun ki pou tom dan legarman dan sa ummat la, vedir, depi A ziska Z, zot mal konpran Lislam, e kan zot mal konpran Lislam, zot salir Lislam. Nou pran seki nou apel tawhid. Tawhid, zis Allah le Kreater, li inik, limem propriyeter, limem ki pe administre, limem ki pe gouverne, avek li tousel ki nou bizin sers ed. Sa se tawhid. Sunna Jamaat dir ou, Ghaus Pak madad. Ghaus Pak madad, li tawhid sa. Tawhid sa. Me si tawhid ki Leprofet finn vinn pou explike, sa dimoun finn mal explike, dimoun finn mal konpran. Salat, ena dimoun pe fer salat, li pa pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hadith Bukhari, Muslim, Abu Daoud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, tou liv hadith, li dir Leprofet ti fer raf'ul yadayn. Me li, li gagn 60 banane, li pe fer salat, li pe dir, non, mo pa pou fer raf'ul yadayn. Abu Hanifa pa ti pe fer, mo pa pou fer. Li pe fer salat pourtan. E salat, samem pli gran ibadat ki nou ena lespwar la pou met nou dan Jannat atraver sa. Nou pe fer enn salat Hanafi. Gete ki to pou dir twa, mwa mo Hanafi mwa. Mo pa pou fer raf'ul yadayn. Mo pa pou fer raf'ul yadayn. Tawhid, dimoun mal konpran. Salat, dimoun inn mal konpran. Kestion. Size jihad. Ena dimoun inn bien konpran, oubien ena dimoun inn mal konpran, oubien pena sa dimoun inn mal konpran? Ena. Le size jihad, ena bann dimoun finn mal konpran. Bann ki dan legarman. Bann ki dan legarman, si zot mal konpran tawhid, zot mal konpran salat, eski ou pe atann de bann la pou ki zot bien konpran jihad? Non, zot mal konpran jihad. Kan zot mal konpran jihad, zot fer sertin bann kiksoz lor nom de jihad, zot sali limaz de Lislam. Zot prezant Lislam kom enn relizion ki aswafe pou vers disan, pou vers disan de bann inosan. Par exanp, sertin bann kafir pe atak mizilman. Nou, nou al dan sa pei kafir la, oubien dan enn pei mizilman, kot ena sertin sa bann kafir la, dan enn restoran, e ki dan sa mem moman la, kapav ena madam, ena zanfan, ena sertin travayer mizilman tou ladan, nou met enn bom, nou eklat sa restoran la, fer koumadir sa pei ki pe fer domine la, nou dir, ah, Izrael, pa teroris la, sa pei de bann Yahoud, dan enn restoran, nou met enn bom, nou eklate. Ala, nou jihad. Nou touy de Izraelien, trwa Izraelien, bann la pe touy par 100 laba, bann la pe touy par 1000, mo touy de, mo ankoler. Eski Lislam inn ansegn touy dan sa fason la? Eski Lislam inn ansegn? Si nou pou dir nou lemosion, be tou kiksoz bon. Tou kiksoz, mo emosione, mo les mwa anporte par sa, mo fer sa par mo lemosion. Me sa, se pa Lislam. Lislam, se pa nou lemosion. Lislam, se pa mo enn zenes, mo disan so, mo pe trenn, mo kapav ranvers trwa, kat dimoun alafwa, mo pe fer jihad. Koumsa ki fer jihad? Bann la pe zwe game. Twa, ranvers kat dimoun. Bann la pe zwe game ar twa. Lislam, jihad, se pa mo enn zenes, mo disan so, mo pa enn kapon mwa, mo pa met zip mwa, mo pa swiv bann imam ki met djouba mwa, mo pa swiv bann imam ki, koumadir, koz ranferme dan miray, mo swiv bann imam lor koltar mwa. Jihad, se pa sa. Jihad, ki Lislam inn dir, ki Leprofet inn dir, san salir limaz de Lislam. Lislam, se din de pitie, benediksion, enn din ki atir dimoun, enn din ki nou pou sov dimoun. Nou pa kapav, bann la, zot pena din, zot ena zis move dan zot. Akoz sa ki nou dir, nou ena pratik relizion kom bann fanatik, ki nou mizilman, nou pa gagn drwa pratik nou relizion kom fanatik. Enn mizilman fanatik, li enn move mizilman. Pena sa, Lislam, li pa toler mizilman fanatik. Nou bizin mizilman pratikan, avek konpreansion. Parski nou din inn ansegn nou pou konpran, al konpran. Isi pa ansegn zot konpran. Vinn fanatik, vinn fanatik. Dan tou bor li koumsa. Isi Yahoud, isi bann moushrik, isi tou zot koumsa, zot bann fanatik. E kan zot vinn bann fanatik, zot egzazere dan zot fanatism, ziska ki zot vinn bann ki aswafe pou vers disan dimoun. Kouma enn fwa, mo krwar khoutba Eid, enn khoutba Eid, kan lepok ISIS, Javed pe dir lor kolinn Safa, nou konpran zis langaz disan. Nou konpran langaz disan. Sa din sa, nou konpran langaz disan. Sa Lislam sa. Alor, si nou pou esey konpran size jihad, akoz ki mo'nn antoure avek sertin bann ti lespri, mo pe explik size jihad, parski mo oule apresie par bann ki pe trenn, bann la pou vinn skort mwa kot mo pe marse. Si mo oule explik size jihad, dan enn fason ki mo gagn popilarite, se bann fason explik jihad. Par exanp, bann la pe kraz Palestinn lot kote, pou fer enn khoutba isi, bann frer, fer namaz. Mo kone ki khoutba mo pe fer. Bann la pe kraz Palestinn lot kote, mo vinn fer enn khoutba, bann frer, nou pa kapav get nou frer pe gagn masakre koumsa. Mo pa kone ki khoutba mo fer la, mwa. Mo pa kone ki mo fer la, mwa. Mo kone ki khoutba mo fer. Mo vinn fer enn khoutba. Eksite twa. Eksite, ki to pe fer? Nanye. Nanye. Hey, li pa'nn konsern twa dan enn fason, parski to pa'nn kapav fer nanye, nou pa pe kapav fer nanye, dan lot fason, pa dir la. Li konsern twa, li pa konsern twa? Li konsern twa. Li konsern twa. Kan sa ummat la, nou pou vinn bann dimoun ki pa fer, ki eliminn dan nou, kouma dir, dan nou diksioner, rat fajar. Kan nou vinn sa ummat la? Pa bizin bel lexperyans. Konbien zour nou ete la, Shawwal? 10? 11? Al, nou al get bann masjid. Nou al get bann masjid. 10 zour Ramzan inn traverse, 11 zour. Get nou bann masjid, fajar. Apre nou pe pans jihad pou ranvers bann kafir. Allah pou donn nou viktwar. Koumsa Allah pou donn nou viktwar. Par nou lantouziasm, par nou fanatism, par nou disan so zenes ki ena dan nou. Si nou pe pans jihad dan sa fason, nou pe erer. Jihad, li enn sapit dan Lislam. Li enn ibadat dan Lislam. Parey kouma enn dimoun, li galoupe, li vinn fer namaz, direk al dan sajda. Ki nou dir, e bay, mo kone to pe anvi fer sajda pou Allah, me pa kouma ki fer namaz. Al fer ghusl. Dir ghusl. Mo ti krwar fer namaz direk, li plonze dan masjid. Non, non, al fer ghusl. Fer woudou. Al kouver to lekor. Met twa dan direksion qibla. Dir Allahu Akbar. Dir, tou sa la, salat. Mo ti panse fer sajda, salat. E li fer sajda, li. Aster li pe ankoler ki fer nou pe blam li, li pe fer salat, li pe fer sajda pou Allah. Me non. Sa se enn exanp ki Sheikh Muhammad Aman Al-Jami inn done sa. Isi la, bann ki dan legarman, zot kouma dir pe dir fer salat, fer salat. Dimoun pe vini fer salat. Me se pa sa Lislam. Lislam se fer salat an respektan so bann kondision. Si enn dimoun vini ek mayo, vinn fer namaz. Ki nou pou dir dan masjid la? Sinser, kouma nou sinser, ek khushu nou fer salat, pa devan nou, tou bann dimoun, li fer salat, kouma ki nou dir? E, li pa bon. Li pa bon. Oubien nou pou dir, non, me to kone, les li, li sinser, li fer salat pou Allah. Me mem so mayo pa kas lake dan li. Nou pou dir sa? Nou pa pou dir. Me selman kan ariv jihad, bann la dir, non, me to pa gagn drwa koz kont moujahidin. Sa term la, pa, kouma ena Koran sa. Ki to ete twa pou koz kont moujahidin? Vedir sa inn fini, enn, kouma dir, inn pase partou, enn lord inn pase partou. Tou bann ki koz kont moujahidin, bann zionis, bann vander din, bann ki pe siport Lamerik. Alor la, kouma nou, kouma li koni, nou stand anver Hamas. Hamas, se bann ki pe aport ditor mizilman dan Gaza. Par zot legarman e par zot ti lespri. Par zot ti lespri. Fer kouma dir, frer, mo kat fwa pli for ki ou fizikman. Enn bel zom. Fer kouma dir. Kat fwa mo pli for ki ou. Ok? Inn ariv enn ti erer ki, kouma dir, mo inn fer anver twa, to kat fwa pli feb ki mwa. To dir, non, be, li bizin demann leskiz. Mo dir, ok, ok. Mo prezant leskiz. Wi? Li dir, non, li bizin tous mo lipie, par exanp. Be, enn dimoun ki kat fwa ki vinn, e bay, mo, to dir mwa demann leskiz, mo demann leskiz, aret tous so lipie, li resi vinn kat ankor. Li pou kouma, pa kouma. Li pou koumsa. Kan ou pli for, ou pou azir kouma pli for. Kan ou pli feb, ou pa kapav azir kouma pli feb. Selwi ki for, li pe azir kouma for. Dan enn lang, li pa antor li. Selwi ki for, li azir koumsa mem li, enn fason pa so ki pou le dir, selwi ki santi enn mari, li fer mari. Si selwi ena pa bien konpran, nou servi term la. Selwi ki santi li enn terib, li pou terib li. To fer sa ar mwa? Non, pa mwa sa boul la. Tou dimoun dakor ar sa la. Tou dimoun dakor ar sa. Tou dimoun dakor ar sa. Me selman, kan ariv size jihad, e seki komik, bann frer, ena dimoun, zot anbet zotmem par sertin bann karamat. Nou ankoler avek Ghaus Pak, so bann zistwar. Aster la, li pe rakont zistwar. Enn shahid, kan nou get so figir, li pe riye. Nou pa ankoler si enn dimoun pe riye. Me selman, pa vinn rakont zistwar osi. Pa vinn rakont zistwar. Enn la, kouma mo ti dir zot, kan lager ti koumanse, pa dezan de sela, ti ena enn group, mo ti ladan, mo ankor ladan, mo pa ti kit. Li dir, mo tann, mo pe al sipa dan direksion, mo tann enn lavwa, mo tir kout bal, mo pa'nn gete, mo tir kout bal, mo touy bann la. Li dir, mo krwar hadis inn aplike. Ghaus pe dir, get Yahoud par deryer twa. Get Yahoud par deryer twa. Vinn, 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 ena Yahoud par deryer mwa, Ghaus Pak pe dir, vinn, vinn touy. Dan sa hadis la, Ghaus Pak dir, o serviter d'Allah, ena enn Yahoud par deryer mwa, vinn touy mwa, vinn touy li. O serviter d'Allah, pa o bidati. O bidati, ena enn Yahoud par deryer mwa, vinn touy li. Non, pa li sa. Pa li sa. Alor, bann frer, Allah Taala gid nou, Allah pardonn nou, Allah donn nou lakonpreansion. Ena dimoun ti lespri. Ena dimoun, zot bann, kouma dir, pena term pou servi pou zot linbesilite. Allah subhanahu wa ta'ala inn kre dimoun avek diferan nivo de konpreansion. Si to pa pe rapel to nivo de konpreansion, get enn kout, kouma dir, reget enn tipe to nivo de konpreansion, al lir to listwar enn tipe. Tou dimoun Allah pa'nn donn mem nivo de lintelizans. Ena dimoun Allah donn li enn nivo de lintelizans ki for, li konpran. Ena dimoun li bet. Aster selwi ki li pe kontan pou swiv bann bet dan sa ummat la, li pe fer erer. Sa enn kiksoz. Lot kiksoz, bann frer, kan nou dir jihad, nou pa kapav al explik jihad dan fason ki bann zenn pe atann, lamas pe atann. Lamas, si ou pou dir lamas, me lontan jihad inn bizin fini deklanse, lontan Leta Islamik. Nou dir, nou redir li. Kan Ikhwan ti pran Lezip, Mohamed Arifi ti al fer khoutba laba. Arifi ti al fer khoutba laba, ki dir? Hein? Pa rapel? Mo dir. Ki? Li dir, mo pe trouv khilafa pe vini lor mimbar, li koz enn gro manti. Li dir, mo pe trouv khilafa pe vini. Khilafa vini? Non. Li anbet tou sa dimoun la. Touzour dir, mashallah, khilafa pe vini. Khilafa, bann frer, se le fri de Lislam. Si pie mem pa'nn plante, ou pe atann fri ou. E si inn plante, li ankor enn ti, ti pie, aster la pou gagn khilafa, les li grandi. Eski enn mizilman ki, kouma dir, li enn mizilman sinser, li pe dir, plito lerwa, plito prins, ki, kouma dir, ou gagn khalifa, ena sa? Tou dimoun pou kontan. Tou mizilman pou dir, Alhamdulillah, nou retourn kouma dan lepok Rasoulillah, nou retourn kouma dan lepok Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, radiyallahu anhum, kot ti ena enn khalifa. Nou tou pou kontan. Si li enn mizilman sinser. Si li enn mizilman ki ena din dan so leker. Alor, nou ena seki apel bann ti lespri, bann zenes, bann jahil, bann egare. Si nou pou al explik jihad dan zot, esey konpran jihad, kouma bann la pe konpran, nou pou fer erer. Nou ena lot kote bann oulama. Nou ena bann oulama. Eski kan nou pe al aprann Kitab Tawhid, par exanp, nou anvi konpran Tawhid, nou refer nou a ki bann? Bann oulama. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, Imam Ahmad, avan li. Nou anvi aprann konsernan salat. Ki nou fer? Nou retourn bann oulama kontanporin, oubien dan lepase, Sheikh Al-Albani, Sheikh Uthaymin, dan nou lepok, bann ki avan. Me kan ariv jihad, ki nou bizin fer? Nou retourn ver bann sahaba, bann oulama, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Imam Malik, vini mem, bann oulama, Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn al-Wahhab, ki zot pe dir lor jihad? Nou get bann oulama. Alor, kan nou pe swiv bann oulama, posibilite nou fer erer li mwins. E si nou fer erer osi, an swivan bann oulama, oulama fer erer, li normal. Pa tou oulama ki fer erer, non. Pou ena enn alim li fer erer, lot fer bien. Sa, li koumsa. Se pa kouma dir, kouma ISIS, kan ti pran nesans, dan so parol, Allah dir, "O bann savan, vini." Pena savan parmi nou, vini. Epi dan fason, mo ekrir apre spor la. Vini, li pe invit bann savan. Pe to pa trouve ki lamem la zot fini fote la. Zot pe koumans enn, zot pe gro dimoun, zot pe met lor YouTube. Apre zot pe dir bann savan, vinn donn koudme. Vinn donn koudme. Kan pena savan parmi nou, wi, sa enn laont, pena savan, bann savan vini. Me sa sifi pou dir ki to dan legarman. Nou pran ISIS mem. Sa bann ki ti pe gro dimoun, ti pa gete, oubien al get lor YouTube. Mazorite sa bann la gete. Bann labarb vini blan, bann zenes. Zenes. Yer ti enn droge isi, pa dan Angleter, Lafrans, inn aksepte, ti enn kafir, inn aksepte Lislam, li'nn gagn lexplikasion, li'nn zet li laba. Dan Lafrans, Angleter, dan Moris. Pa tou ki zot ave ti mal, ti sa, non, enn exanp, ena, sa osi, ena ki ti sinser, sin François la, li'nn gagn anbete, li'nn ale. Zenes, zenes ve dir lespri ankor bankal. Li pa konn le pour, li pa konn le kont, li pa pe get, kouma dir, kan nou pe gete, kouma dir, kan nou pe get enn lager, nou get enn lager, nou trouv enn la so lekor de fwa plis ki lot la la. Avan koumanse, nou dir, mem ki nou kontan lot la la, par exanp, nou dir, paret difisil sa. Wi, ba. E koumsa. Pa bon, par exanp, bann fasik. Malgre ki bann mizilman kontan li. Me kan se fisq, se fisq. Donk, pran enn gran konbatan ki li koni antie lemond, li'nn fer zis viktwar. Zame li'nn perdi. Ok. E kouma dir, li gagn enn dernie match ki li pe zwe la, li. Kan nou pe gete, nou trouv sa lot la de fwa pli bel ki, malgre ki pa sipoze ena bann dekalaz la, lor pwa bizin ena. Donk nou trouv de fwa pli bel ki li, pe lager ek sa la. Malgre ki nou leker pe kontan sa la, ki nou pou dir? Li pa difisil. Parski se larealite. To kontan, to pa kontan, to pe trouv lennmi, kouma dir, opozan pli for. Pa akoz to kontan li, li pe gagne. Pa akoz to kontan li, li pe gagne. E pa akoz to kontan li, sa lozik pli for, normalman, li gagne, pli feb pa gagne, li nepli enn lozik. Zot vinn parey kouma Sunna Jamaat, barakat pou desann, pou ena karamat, pou ena lot. E sa, nou pa rant dan jihad avek sa, nou. Allah so ed pou, ena dir Allah, bann anz pou desann, parey kouma gete dan Badr. E si to kouma sahaba, twa, eski nou rant dan jihad? Lislam inn ansegn nou, rant dan jihad, twa. Apre dir, o Allah, avoy anz, o twa ki ti desann anz dan lager Badr. O Allah, to pa inkapav pou zet la, pou desann bann anz, desann bann anz. Sa Lislam inn ansegn nou? Eski Lislam inn ansegn nou sa? Non, pa ansegn nou sa. Lislam dir, get, lozik, to pe trouve. For, feb, for, rekile. Feb, mars ar li. Sa se Lislam, lalozik. Lislam pa vinn dir nou vinn, kouma dir, ale pou to gagn de klak, apre to pa kone kouma met figir. Ale, fer kiksoz pou ki, kouma dir, to regrete. Ale, al fer kiksoz pou Lislam gagn dezole. Lislam pa ansegn nou sa. Islam pa ansegn nou sa. Islam, se enn din ki ena disiplinn. Islam, se enn din ki ansegn nou pou rezone. Islam, li ansegn nou pou konport nou kom bann dimoun responsab, pa bann ti lespri. Pa bann ti lespri. Kouma mo deza dir, mo redir. David vinn zwenn mwa dan lakaz kot mwa. Li dir mwa, ziska kan nou pou koz jihad? Bizin fer jihad. Dan pei ki nou pe viv, nou bizin koumans jihad. Mo dir, me trwa, kat dimoun, mem nou trwa, kat dimoun, nou bizin koumans. Ya Allah, nou al fout dimoun dan lamer koumsa. E kat, sink dimoun, to pou koumans jihad isi. E lerla ki mo pou pran plezir, li an koler. Li vinn koz sa kalite langaz la ar mwa. Lor khoutba lor Kolinn Safa, li dir disan. Answit, kan, kouma apel, zournalis kestionn li, ki li dir? Sikoudar la. Sa li koz langaz Sikoudar la. Disan, me Sikoudar la, sa li dir nou. Hein? Lerla, li ena al rod so bofrer dan, non, dan Turki. Li vini met partou. Mo bofrer, mo gagn loner, mo bofrer, premie shahid dan sa pei la. Answit, kan zournalis poz li kestion, li dir, mo bofrer, non, pa pou rant laba. Li ena al fer bann ed imaniter dan Latirki, mo ena al rod li dan Latirki, al rod dimoun vivan. E sa, mo krwar sa, li soutenir Jamaat de Taib. Li al rod dimoun mor dan Latirki, li. Kar li kone dan Latirki, ena boukou bidati, li al krwar li bizin dimoun mor laba. Alor, sa se din ki fos. Si to pena kouraz pou koz mem langaz partou, be to din fos. To din fos. Nou, nou ena mem langaz partou. Kan nou for, nou for, kan nou feb, nou feb. Kan nou for, nou for, kan nou feb, nou feb. 10 banane nou feb, 10 banane nou feb. 15 banane nou feb, 15 banane nou feb. 50 banane nou feb, 50 banane nou feb. Kan nou for, nou for. Kan pou vinn for, kouma pou vinn for? Avek shirk, avek bida. Mo dir, mo redir, zour ki Javed, li konkerir Masjid Abu Bakar, bidati ki ena laba, mo dir, mo rant dan lekip Javed. Enn masjid bidati, to pa pe kapav fer tawhid rant dan leker, to pe rod met sharia dan Moris. Me nou pei ni malad, bizin met sharia. Pa trouv enn pagla sa? Vinn enn pagla. Enn sel masjid dan to landrwa, bidati. Fer li vinn tawhid. Pa pe kapav. Pa pou kapav. Pa pe kapav. Apre to dir, pei malad, bizin met sharia. E kan kafir pe tann sharia, ki li konpran? Kafir kan tann sharia, ki li konpran? Koup lame. Li konpran sa mem la, li. Li konpran sa mem, parski se twa ki finn fer kafir, ou va dir, trouv li sharia koumsa. Sharia, li koumans par akida. Li ena, sharia, se lalwa, li o konple. Ena tou ladan. Me pou bann la, sharia, se koup lame, koup likou. Lerla ki zot pe fer zaba, zot pe met lor YouTube. Mwa ki se bien, non. Ou bann la. Sa se zot din, zot pe egorz dimoun, zot met lor YouTube. Ay, bann Eropeen, gete. Sa se Lislam. Ay la, rant dan Lislam. Bote Lislam, pe egorz dimoun, pe met lor YouTube. Bote Lislam. Apresie nou din. Vini nou pe akeyir ou. Li pa koumsa. Li pa koumsa. Li pa koumsa. Alor, mo frer, pou kriye, pou dir, mwa enn zom, mwa, mo pa met zip, mwa, mo pa met bann gran rob kouma Maulana, mwa, mwa enn zom lor koltar, mwa. Sa se bann dialog fasil. Bann dialog ki fasil. Kisannla ki vremem ena kouraz dan so leker? Kisannla ki li pou kapav debout lor san de batay? Sa se dapre degre iman. Se pa dapre ou dir volim ou lavwa, oubien dapre ou bann dialog, oubien dapre, e dir, dife ki ou anflame lor minbar. Li pa vinn lor sa, li pa vinn lor la sa. Li pa vinn lor la. Alor, nou ena seki apel bann savan. Parmi bann savan aster, kouma nou kone, ena sertin ki dan legarman, ena sertin ki fer erer, e ena sertin ki zot koni kom savan Ahl Sunna, ki zot erer mwins. Zot fer erer. Ena bann savan dan legarman. Ena bann savan ki pa sa dan legarman la, me ena boukou erer. Nou profite. Nou profite. Me ena bann savan ki, alhamdulillah, lor sunna e konesans korek, eksepte ki antan ki imin, zot fer erer, Ibn Taymiyyah, par exanp, akida korek, konesans losean, explikasion korek, eksepte ki antan ki imin fer erer. Nou ena sa bann kalite savan la. Alor nou pou dir, par exanp, nou retrouv Ibn Taymiyyah. Pa enn liv, enn fraz, enn tou kouma Mustapha, mwa, lerla. Non, retourn ver liv Ibn Taymiyyah, par exanp. Nou lir sapit jihad. Nou lir seki Ibn Qayyim finn dir. Nou retourn ver bann savan ki pa kapav, kouma dir, akida bon. Par exanp, si nou pou demann sertin bann tawhid, pa kone ki nivo zot arive. Ekip Javed, pa kone ki nivo zot arive. Me ki to pou dir lor akida, tawhid, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Albani, Sheikh Uthaymin? Mo pa kone ki zot pe dir aktielman, me dan lepase, mo sipoze, mo pe krwar ki zot sipoze dir, non, lor akida Ibn Baz, bon. Lor akida Ibn Baz, Uthaymin, Al-Albani, bon. Selman, kan ariv jihad, bann la vinn demann li, par exanp. Par exanp. Reflesi enn tipe. Si bann oulama ki zot akida, zot pe amenn enn lalit akida, ki se sa enn kiksoz pli inportan dan Lislam, e se sa ki fer dimoun pli maltret twa, pli deteste twa. Enn dimoun anvi gagn loner, pe fasil sa, Allah protez nou. Ena bann size ki trete, gagn loner avek sa. Ena bann size ki trete, gagn loner avek sa. Mo anvi, par exanp, fer enn explikasion lor ladrog. Kisannla ki pa pou dakor mwa? Sunna Jamaat pou ekout mwa? Wi, laverite. Tabligh Jamaat pou ekout mwa? Wi, li bon la. Tawhid, Salafi, wi, koze la bon, piti la sinser. Se li kan li koumans bann leson, li ti pe dir, kan li pe fer referans a li, li ti pe dir, garson la, garson, garson la. Alor, tou sa se bann kiksoz ki nou traverse dan Lislam, dan nou pei, ki dimoun pa tir leson. Get sa bann dimoun la, ki ti zot tandans, e ki finn traverse dan zot listwar, al lir listwar Hizbullah dan sa pei la. Al lir listwar Hizbullah dan sa pei la. Kot zot koumanse, zot vale de kouler, e seki zot kone, seki zot kone, se bann ki koz an term jihad, bann ki koz an term enn lafors. Get kouma zot salir limaz Lislam, get kouma zot fer bann kiksoz ki vilin, bann kiksoz ki gat bote din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, se sa nou size, bann frer. Si, kouma dir, enn dimoun anvi konpran din Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman, nou koumans par Al-Kitab, As-Sunnah, bann salaf, bann oulama. Alor, jihad, nou konpran li, nou retourn ver Koran, nou retourn ver Hadith, nou retourn ver salaf, nou retourn ver bann oulama. Par exanp, kan ti ankor so, enn fwa, dan so khoutba, Zoubair Karmali, li dir dan, li mem li fek met pes pou mwa. Mo pa kone sa osi jihad sa oubien non. Mo pa pe dir parski mo gagn dimaz, pa gete mo pe fer, mo pe riy. To met kes lor mwa, kes pa'nn debout. Al donn twa lapenn pou al met enn la, al met bal dan leta. To met kes lor mwa, pa gagn laont enn tipe. Hein? Alor, sa, li dir, alor, dan khoutba, ki nou pou fer ek sa bann ayat ki pe dir jihad la, nou pou efas li? Alor, li pe prezant Al-Huda koumsi nou ki nou pe dir la, nou. Al efas ayat Koran, jihad. Kwa? Ou li pe dir, kouma dir, Zoubeir? Kot to bann ayat jihad aster, pena? Kot to bann ayat jihad, inn abroze? To nepli koz sa bann size la, ou pa kone si pa. Ena khoutba mo tann dir, pa mo tann dir, mo ena konfirmasion, enn fwa ti fer la, mo ti fini lor la. Kouma li fer, ya, personn pa rikord. Personn pa rikord. Mo fer enn khoutba la, personn pa rikord. Som twa. To pe koz laverite, to per. Se bann dimoun ki zot anflam zenes. E zot prezant nou, kouma dir, nou, nou bann kapon, nou, nou bann ki, kouma dir, nwar madam. Zot prezant nou koumsa. Zot, zot bann zom. Me selman, kouma lapolis lor zot lapis, oubien tann dir, oubien tann dir, enn sel kout langaz sanze. Enn sel kout ayat Koran, ayat Koran lor jihad inn abroze. Me nou, zame nou dir ayat Koran inn abroze. Li nou le fer Al-Huda pas kom bann ki, swadizan, nou pe oule abroz bann ayat Koran lor jihad. Ou kone konbien ayat Koran ena lor jihad? Ou kone konbien ayat Koran ena lor jihad? Kantite. Ou kone konbien hadith ena lor jihad? Konbien sahaba inn shahid? Si ena pou koze lor jihad, ena boukou. Me jihad dapre Koran, dapre Sunna, dapre bann salaf, dapre bann oulama. Pa vinn dir mwa bann egare, oubien bann ti lespri, oubien bann jahil, alor sa, li pou enn gro erer. Donk, salafi, nou bann salafi, nou stand anver jihad, se sa. Nou dakor avek jihad. Kan dir, konsernan mwa, li dir, fer dir Mika, pa mwa ki pou dir, mwa dakor avek dir Mika ki pe twa kalin ki dir ena dan li. Ki pe atann mwa dir gagn drwa, pa gagn drwa, pa kestion, ena dan li. Me koumsa, jihad, se pa bann salafi, wi, nou dakor jihad. Ki pe dakor, pa dakor, dir kiksoz la ena dan li. Kiksoz la ena dan li. Me nou bizin aksepte li dan li kouma li ete. Kouma li ete, vedir avek so bann kondision. Sa mem, enn sel fraz ki, kouma dir, fer diferans ant nou avek bann la. Jihad avek kondision, jihad san kondision. So lexanp, enn dimoun, li ekout salat, li ekout salat, li, sa ki li kontan salat. Li pa mem met enn pantalon avek li, avek so mayo, li vinn fer salat. Non, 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 to fer errer. Enn dimoun, enn zenes, li tann jihad, li tann jihad, tann jihad. E li dir, non, mo pe fer jihad. Li pa'nn satisfer ki kondision. Li pa'nn satisfer kondision. E seki vinn ladan, bann frer, se seki inn traverse dan Lasiri. Bann mizilman pa ti bizin koumans enn lager par zot febles, zot inn koumans li. Zot terminn par lager ant zot. Al-Nusra kont ISIS, e zot inn koumans gete, sakenn pe vers disan so kamarad. Zot inn kit kisannla? Zot inn kit Bashar al-Assad. Alhamdulillah, sa inn tonbe. E se pa, kouma dir, kan linn tonbe, aster nou langaz inn sanze, non. Langaz la toultan ti parey. Langaz toultan ti parey, Bashar al-Assad, so din se koufr. So din se koufr. E koufr, se enn kiksoz ki nou bizin ranvers li. Me kondision se ki ete, fode nou ena kapasite. Tan nou pena kapasite, nou pa gagn drwa, nou pa gagn drwa fer li. Alor, get kouma, kan ISIS ek Al-Nusra finn koumans lager lor 4 par 4, kan ISIS finn egorz bann Nusra, finn met lor 4 par 4 par deryer, kan pe get bann figir la dan tou laba, bann ki pe kondir 4 par 4, ki zot dir ki ena par deryer? Hein? Koson. Nou pe sarye koson. Ousa? Zis ki fer, pa'nn aksepte Baghdadi kom zot, kom khalifa. Pa aksepte Baghdadi kom khalifa. Alor, get jihad, ki kalite ditor li fer a Lislam, kan bann egare pou koz konsernan jihad, kan bann jahil pou koz konsernan jihad, kan bann ti lespri pou koz konsernan jihad. Si nou pou les nou al dan sa tandans la, e nou pou gagn popilarite parmi bann zenn, bann zenn pou donn nou bann tit, kouma dir, bann sover de loumma. Get par exanp, nou pa bizin al boukou, nou pran lot exanp, Ashraf. Ashraf, tan ki li ti touris, tan ki li ti touris, so langaz, se enn langaz. E nou ti dir li, Ashraf, ta to touris la, kan to pou vinn Moris, li pou diferan. Kan apre enn an li Moris, jihad, kouma dir, anflame, li koz konsernan atak Merikin dan Lirak. Atak Merikin dan Lirak. Li ale mem avek sa, Merikin, selman aster, langaz sanze. Langaz sanze. Vedir, zot prezant enn kiksoz, zot gagn, nou pa pran lintansion, lintansion nou pa gagn drwa rant ladan. Me se bann size ki bann zenn apresie, bann zenn kontan, jihad, anti-Merikin, anti-Zwif, anti-lot. Answit, kan to get realite, kan to pe get kot to pe deboute, to pe debout, kouma dir, lor pena lasiz, e to pe atann batiman pou monte, li pa posib sa. Li pa posib. Wi, nou krwar dan karamat, nou krwar dan mirak, me se pa bazan lor nou. Kouma dir, nou pe fie karamat pou fer jihad. Sa se bann pli ti lespri ki existe ki kapav fer bann kiksoz parey. Ou pe al fer jihad. Ou pe, par exanp, mo kat fam li ve pini, ou pe soti, ou pe al bat li. To pe bat to gard li. Non, pou ena anz pou ed mwa pou bat li la. E pa kone mwa kisannla ki soti al lager kouma, li kone lot la kat fam li provoke li, li ena koler, li ena raze, li dir, mo pe al bat li mwa. To pe bat li, to pe lager li. Wi, anz pou desann. E nou pe fer erer, nou pe fer erer. Alor, nou fer enn apel a bann zenn ki swiv Javed Mola pou ekout ninport ki kestion. Kouma dimoun, ninport ki kestion zot vini zedi, zot poz kestion, mo pou la pou reponn enn kestion par zour. Nou leson pou kontigne. Nou leson pou kontigne. Li pe koumanse apartir zordi, e lasemenn prosenn li pou ale. Ninport ki zenn dan lekip Javed ki ena ki kestion lor size jihad, li vini, li koze kouma bon garson, nou pou reponn li kouma bon garson, enn kestion par sesion, pa posib. Parski nou leson ena pou kontigne, nou pe lans lapel la, parski nou pa per ki nou dan legarman, nou zom Merikin, nou zom lerwa, atansion, vinn poz enn kestion, pa pou ena repons. Non, nou, par lord Allah, nou pa per kestion. Nou ena repons a bann kestion, me selman, li res ki ena dimoun ki li dan legarman, ou pou reponn li, li pa pou konpran. Alor, sa se finn ena li pou touzour ena li. Finn ena li pou touzour ena li, me li pa pou kapav dir, Sabir pa konpran, bannla pa konpran, bannla pa oule konpran, alor mo pe dir twa, nou la pou konpran, nou la pou koze. Enn kestion par semenn, kan nou leson, me pa kouma to vini poz kestion, non. Kan mo fini koze 45 minit, to poz, to lev lame, to dir, mo ena enn kestion, mwa, mo zom Javed, mo ena enn kestion. Poz to kestion, nou pou reponn twa. Inshallah, apartir lasemenn prosenn. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.